Lekol yo. O yoɓay ɗum. Mi wallu on. Woni jam? Ko honno maaketee? Ena Mariama? Min kadi ko Mariama woni. Woɓɓe ka no noddi am. Si min mino mi soodu ko. Ah bon? Oɗo ko jelu? 15 000. A waɗe kadi. Kon to e woto ngaro yegol. Ayyo. E suka on ko min nulunoo mo yo aro nodda on. Fii yo mi sood liƴƴi ɗin. Ɓeydanee lan kadi, kono kun ɗoo poore no fanɗi. Watti ko e non ga. E ɗee ɗoo kadi ndaari si yonay ɗoo gooto. Wonata. Ɓeyde kadi. Haray woni ɗo 60 000 so watti ɗum ɗo ka. Awa. Accuɗen. Haray woni ɗo 60 000 ka. Ɗum non ko nena Mariama makete ɗon. Na? Awa. Ndaaree si mo. Jeego. Eya, appelan non. Haray ɓawto ɗum ɗon. Haray meɗen ko mojobere men, min ko Mariam Touré mi ko. Ko maamu mi woni e Kulkol. Haray meɗen mari mojobere wiyeteende assistance humanitaire d'urgence wonde wallitaade julɓe Allah ɓen fof. Kala hattondirɓe balla fotti e yummiraaɓe ka maakiti ɓe yeeyuɓe. Min sooda maakiti maɓɓe on, min gayna kadi min wallitooɓe. Nani? Mbiyan haray meɗen anndi piiji ɓoorno toon no manka ni on, hay si naa ko manki, hay ɗon hattondir e balla. Haray ko batte ɗum noon min hi'i on, min noddi. Tu me donnes un complet, s'il te plaît? Haray oo ɗoo complet. Haray mi hokki on oo ɗoo taw. Mi won mo watta ɗoo. Nanne? Haray hino ɗoo kadi 500 000. Siranno, angle siranno. 500. Ɗum ɗoo 500 000. Ɗii ɗoo ko mbuuɗi iwruɗi Belgique, kadi Fatima addani men ɗi. Emin jonni julɓe Allah. Ɗum ɗoo 500 000 haray ko. Amen. Allah ayna, hisna. O noppi nene. Nene, on va toujours aider les personnes âgées, hein. Merci à tout le monde, merci pour la confiance. Et quant à nous, on va donner ça tout de suite au sacrifice aussi à d'autres personnes, Inch'Allah. Merci bien. Awa, on jaaraama, nenen. Barka. On jaaraama. On jaaraama, nenen. Barka. On kadi yedde few na. Merci bien. On jaaraama. Comme baraaji. On jaaraama.